Azul n Ṛebbi fell-atun imddukal imarirn n Sus, imarirn imaziɣn, kra kullu tgam, ɣikad lli nḥaḍr s ammas n lmaɛriḍ n ttṣawr n ufus dar gmatun Amzil Ɛli. Willi qerrben n ammas n lqlim n Tznit ad d-yut s iḍarren-nnes ar ammas asatin n dar ttaqafa ḥ uɣaras Ugadir n yannit i lwaḥad iganin inuɣen. Inuɣen ḥlanin lli bahra ttawinin tiṭ ɣ klisan ur iffal ḥ lfannaniyin ɣikad lli ttannayem. Ma hu kina ma bahra ifulkin, ḥ tesmuqulem s wallen-nnun tḥaḍrem bac ad tnaqcem lmuḍuɛ n tɣawsiwin lli ur tefhimem walu, manik as iskar lalwan asad bahra fulkin d inuɣen ad, manik as yakka lattant udma ufgan. Ɣikli s irsem rrais Lɛarbi Iḥiḥi lli kullu issenkiwan ḥ kraygat tasga. Lmuhim, ɣikli s rad nack dar ccaɛir Ɛli Cuhad lli ifkan gigan i wawal amaziɣ talɣatin. Ar nettafa lebni aqdim ḥ temdint n Tznit, acku timdint n Tznit ay igan laṣel uẓawan men lmudda Lḥajj Belɛid ifel d imeḥḍaren-nnes ɣikli ttannayem tilwaḥ ad yaḍnin lli ḥ nesmuqul Lɛin Zzerqa d ammas n Tznit, walakin ar nettafa ammas ukessab d ukessay d wali ittgabaln ur d iffal ammas n tɣawsiwin ad lli ttannayem aytmatna ḥ Azul d lɛada illa dun Lɛarbi Acta Muḥemmed Kastin tanals ɣassa mubacaratan ḥ temdint n Tznit ɣikli s d-nḥaḍr ḥ ammas usefser ad n ttṣawr lli ḥ llan inuɣen ar nettannay lebni ad aqdim ar ḥ yakka timitar Lɛarba aqdim fiɛlan netta nisa yan da Lɛin Butbuqal wali jjuri kina ɣikan ar nettafa ḥ waca iṣeḥrawiyen ɣikli zgis ḥaḍren ammas n lebruj iqdimen ḥamba kasiyin lli ddixel ḥamba kasiyin da ugniḍif ɣ lmuttinin Agadir lli ḥ ḥeṭṭun tiɣawsiwin tiqburin arrat n wayda d mattir wasn ɣ dar ntinar ntannay ammas n ttṣwira dar gis nettafa agṛḍuḍ ad ḥ ammas n Tefrawt Wamel. Dar ḥlina lli ḥ tugguz Ddar Lbiḍa gd Agadir willi ufan ibɛda Ugadir isir ad lkemn ar d nessektay tumɣarin is ttcɣaln-s ḥ tmazirt ar ṭṭayn-s lebhim ar sers kkrz-nnes ar sers tagum-nnes ar sers ttawin tiɣawsiwin ilin sgit tmɣarin lli tsewwaqnin dɣ tli tugumnin ḥ beɛd wuna. Ar nettannay ɣikad ar nturray dar Ɛli Amzil, مرحبا. مرحبا سي علي أمزيل، مرحبا بك. راه السوس ساعة بارد تصورات اللي تسكر سوفوس نك، ولكن زي التنايت راك تفك مانيك اس تفاس لاتانت اللون اللي يكا ودم ن بنادم غيكلي س تاويس الرويسات اللي نتناي غيلا. اللي ترسام د الفنانين، مانيك اس توشكا زعما الفكرة الثانية، مانيك اس تسكرس الكونور اد. غ تزوار، ار ك نتشكر اك الصبح ربي سي العربي. ار نتشكر إيماناين حزانين، غ ودرار ولا غ وزغار، غ وكنس ن تمازيرت ولا برا نس. أكن كل الصبح ربي، جزاكم الله خيرا. يعني، لاتانت غيكلي س ننا، المهنة نو تكا تسباغت، الفن.